Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уӕлцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Паддзахадон арӕныл ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд. Арӕзтад кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Мзиугомы улӕфӕн лагерь. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахизимӕ. Дунейы чемпионаты пауэрлифтингӕй не спортсментӕн уыд хорз ӕнтыст. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин президент Гаглойты Аланы фӕхуыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы бон банысан кӕнынмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны президенты пресс-службӕ. Цытджын Алан Эдуарды фырт хонын дӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сыххӕсты цытӕн цытджын мадзӕлтты хайад райсынмӕ фарастӕм майы 2005 азы. Нӕ иумиаг историйӕ ацы ахсджиаг бон нысан кӕнгӕйӕ мах бузныг стӕм ӕмӕ кад кӕнӕм нӕ хъӕбатыр фӕлтӕрӕн, дзырдӕуы хонӕн гӕххӕтты. Ныфс ма ис нӕ хӕлардзинад ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынады хорз традицитӕ дарддӕр дӕр фидар бындур кӕй уыдзысты нӕ паддзахадты хсӕн ӕмгуысткӕнынадӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы паддзахадон арӕныл ӕрцӕугӕ цаутӕ. Уыдон фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлды. Боны фӕткмӕ ма цы актуалон фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ ӕрмӕджы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ ввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлд. Дзырд цыд ӕдасдзинад ӕмӕ фӕстаг фембӕлдӕй фӕстӕмӕ паддзахадон арӕныл цы цаутӕ ӕрцыд, уыдоныл. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕг Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, раразмӕгонд ӕрцыд республикӕйы уӕлдӕфон тыгъдад гуырдзиаг ӕнӕтӕхӕг аппараттӕ кӕй фехалынц, уый фӕдыл фарст. Вопрос беспилотников обсуждается каждый раз. Сейчас тоже есть достаточно много нарушений беспилотными аппаратами, принадлежность которую определить достаточно трудно. То есть грузинская сторона не признает принадлежность беспилотных аппаратов, несмотря на то, что есть такие, ну, косвенные, конечно, но явные свидетельство тому, что это все-таки летает с грузинской стороны. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ ма боны фӕткмӕ рахастой фарст, Уисты хъӕуы ӕнӕзакъонӕй Гуырдзыстон цы пост сӕвӕрдта, уый республикӕйы территорийӕ айсыны фӕдыл. Коцты Егор ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарсты фӕдыл размӕцыдӕй нырмӕ ницы уынӕм, фӕлӕ йыл мах дарддӕр дӕр дзурдзыстӕм. Продолжатся переговоры по снятию этого поста. Это всегда бывает на повестке дня, этот вопрос. Мы ищем пути решения. В настоящее время пока что ситуация достаточно сложная. Хуссар Ирыстоны делегаци та ногӕй раразмӕ кодта паддзахадон арӕны хахх сбӕлвырд кӕныны фӕдыл фарст. Паддзахадон арӕны делимитаци ӕмӕ демаркаци ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзал у ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинадӕн. Есть еще моменты, скажем, по вандализму, можно так назвать эти инциденты, когда, скажем, двое грузинских граждан пересекли государственную границу и попытались демонтировать информационный знак на территории Республики Южная Осетия и были задержаны пограничным нарядом. Это к вопросу о том, что никто просто так там не ходит. Вот. При этом снимали себя на видео, вот, выражаясь не очень цензурно, были задержаны. Сейчас они тоже ждут решения Юго-Остинского суда. Грузинская сторона говорит о свободе передвижения, на что юго-остинская сторона отвечает, что свобода передвижения граждан заканчивается там, где заканчивается граница их государства. А пересекая границу, они обязаны следовать законам и подчиняться законам страны, куда они идут. Причем, если это пересечение незаконное и не положенном месте, то они автоматически попадают под уголовное преследование. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлд къорд объективон аххосӕгтӕм гӕсгӕ уагъд ӕрцӕудзӕн ног ӕрбалӕугӕ азы 14 февралы. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт улӕфӕн лагерь Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Мзиугомы сывӕллӕттӕ хъӕлдзӕгӕй ӕрвитдзысты сӕ рӕстӕг. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ма хъӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ уый фӕстӕ лагерь лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Объекты арӕзтад бынаты федта нӕ исӕн къорд. Дзауы районы Мзиугомы сывӕллӕттӕн улӕфӕн лагеры егъау комплекс арӕзтад кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынмӕ. Кусджытӕ кӕронмӕ бакодтой ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Бӕстыхӕйттӕ фесты мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма хатӕнтӕ сты ӕфснайд ӕмӕ сыгъдӕг. Лагерь арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы ӕмӕ дзы алы уавӕртӕ дӕр ис сывӕллӕттӕн сӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Нырма баззад ӕмбӕлон документтӕ бацӕттӕ кӕнын, цӕмӕй объект эксплуатацимӕ ист ӕрцӕуа, уый тыххӕй. На данном этапе уже, в принципе, все работы строительно-монтажно выполнены. Уже проведена настройка всех инженерных систем. Ну, объект, в принципе, готов к сдаче, только осталась, ну, подготовка всей документации, технической, исполнительной. Ну, пакет документов для сдачи объекта. Вот в основном работа вот уже такая, оформление объекта бумажная в основном. Уӕрӕх ӕмӕ аив фынӕйгӕнӕг хатӕнтӕ ӕвӕрд ӕрцыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентар. Иннӕ хатӕнты та техникӕ, зӕгъӕн ис, объект дзаумӕттӕй ӕнӕхъӕнӕй ифтонг кӕй у. Мебель заведена, уже расставлена, все на месте. Весь инвентарь расположен на своих местах, он уже укомплектован. Все, в принципе, на объекте, все, что, ну, должно быть по оборудованию. Сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы территорийы хӕрзарӕзтадмӕ. Бӕстыхӕйтты алыварс та ӕнӕхъӕнӕй асфальтгонд ӕрцыдысты. Аив къахвӕндӕгтӕ рафидауын кодтой корпустӕм бацӕуӕнтӕ. Рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы хъӕдын беседкӕтӕ та зынынц аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. По благоустройству уже выполнены и наружные, и внутренние работы, все уже вот под ключ сделано. То есть все работы по настройкам систем, все выполнено. То есть только лишь мелкие работы там по там, уборкам помещений, все. Те, которые были запланированы по проектам, все выполнено. То есть все работы в соответствии с проектом, с документами. Лагерь арӕзт ӕрцыд 150 сывӕллонӕн. Фынӕйгӕнӕн корпусты ӕмӕ административон бӕстыхӕйттӕй дарддӕр ма сывӕллӕттӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ рӕстӕг сӕрдыгон амфитеатр ӕмӕ нырыккон спортивон фӕзуӕтты ӕрвитын, сыгъдӕг уӕлдӕфы спорты хицӕн хуызтӕй архайынӕн. Объект арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы финансон ӕххуысӕй инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Абхазы президент Аслан Бжания йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕныны фӕдыл республикӕйы парламентмӕ балӕвӕрдта куырдиат. Хицауады бӕстыхӕйтты ӕмӕ йӕ территорийыл чи ӕрӕмбырд, уыцы ӕмбӕстӕгтӕ хъуамӕ абон фарастӕм 19 ноябры хайад мауал исой протестон акцийы. Ацы пункт ӕххӕстгонд куыннӕ ӕрцӕуа, уӕд президент Аслан Бжания йӕ куырдиат фӕстӕмӕ раздӕхдзӕн. Дзырдӕуы хицауады ӕмӕ оппозициты бадзырдыл сразы стӕуӕм. Абхазы президенты хӕстӕ ӕххӕст кӕндзӕн республикӕйы хицауады сӕрдар Бадра Гунба. Министртӕ сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕндзысты, цалынмӕ Абхазы республикӕйы ног президент ӕвзӕрст ӕрцӕуа, уӕдмӕ, дзырдӕуы куырдиаты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Егъау у йӕ хайбавӕрд куыд зонадон къабазы райрӕзтмӕ, афтӕ нӕ республикӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ дӕр. Нӕ бӕстӕйы фыццаг президент, стыр ахуыргонд ӕмӕ куырыхон хистӕр Цыбырты Людвигыл абон ӕххӕст кӕны нӕуӕдз иу аз. Бирӕ арфиаг ныхӕстӕ загъдӕуыд профессорӕн абон йӕ райгуырӕн боны цытӕн, ӕмӕ йын мах дӕр арфӕ кӕнӕм ӕмӕ йын зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Отаты Аленӕимӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг президент, историон зонӕдты доктор, этнограф, Уӕрӕсейы Федерацийы Республикӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны зонӕдты сгуыхт архайӕг, зындгонд ахуыргонд, политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, профессор Цыбырты Людвигыл цы хӕст 91 азы. Ӕгӕрон сты Ирыстоны зонадӕн йӕ лӕггӕдтӕ, уый у 160 зонадон куысты автор, куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл дӕр, ӕмӕ сты этнографи, истори ӕмӕ культурӕйы фӕдыл. Йӕ сӕйрагдӕр куыстытӕ та сты «Осетинское народное жилище», «Народный земледельческий календарь осетин», «Древнейшие пласты дуторства», «Встречи с Васо Абаевым», «Ирон адӕмон бӕрӕгбонтӕ» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цыбырты Людвиг у ирон ӕвзагыл универсалон фольклорон этнографион энциклопедийы сӕйраг редактор. Ну, когда я защитил кандидатскую диссертацию, после этого я взялся за праздники осетинские. Осетинские праздники, их изучение, происхождение и так далее, смысл и так далее, что связано с христианством, что дохристианскими верованиями и так далее, и так далее. И взялся за эту работу. И вот после защиты докторской, этой кандидатской диссертации, я думал, что это уже я пуп земли, с меня достаточно, на этом точка. Что уже в институте истории работал другой крупный этнограф Алексей Иванович Рубакидзе, член-корреспондент Академии наук Грузии, один из сильнейших и виднейших этнографов Советского Союза. И вдруг он мне предлагает, я говорю, тебя пригласил по очень важному вопросу. Не знаю, как сам кто-то, что говорит, я хочу взяться за вас, быть вашим научным консультантом. И услышать подобные вещи, отказаться может только дурак. Йе ртӕтомон зонадон куыст Энциклопедия осетинской Нартиады-йы тыххӕй ӕрӕджы Цыбырты Людвиг ссис Къостайы паддзахадон премийы лауреат. Схорзӕхджын ӕй кодта президент Гаглойты Алан. Профессор лӕмбынӕг ӕрдзырдта йӕ куысты фӕдыл. Или Нартовская энциклопедия, или Лермонтовская, наподобие Лермонтовской Костаевскую. Да. Ну, в итоге получилось так, что остановились на Нартовской, потому что она более актуальна. И мне даже было ближе по своей специальности и по актуальности остановились на этой энциклопедии. В общем, здесь мы работали около 7 лет над этой книгой. Стыр ахуыргонд ӕмӕ куырыхон хистӕр 91 аздзыдӕй дӕр у уӕнгрог ӕмӕ куыстхъом, кӕны зонадон куыст, цымыдис кӕны Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны политикон, ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон цардмӕ. Мой день начинается с 5:30 или в 6 часов, прямо отправляюсь в ближайший мой парк или стадион. Я каждый на севере берег Терека для меня стал любимым. И каждое утро я всегда начинаю уже вот такой с прогулки. Но сейчас я, конечно, не занимаюсь там, не готовлюсь к Олимпийским играм себе. Ну, час-полтора я каждое утро гуляю на свежем воздухе. Потом уже какие-то работы у меня до сих пор с Божьей помощью, пока есть возможности работать над какими-то новыми проектами. Стыр хайбавӕрд бахаста Цыбырты Людвиг нӕ паддзахады сырӕзтмӕ дӕр, нӕ республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджы 1930 азы. Уый уӕд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Советы сӕрдар. Уый хайад истай 1996 азы 16 майы Мӕскуыйы Гуырдзыстонимӕ бафыст ӕрцыд меморандум ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны мадзӕлтты фӕдыл. Дӕсӕм ноябры та 1996 азы ӕвзӕрст ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг президентӕй. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг 2001 азмӕ. Отаты Алена, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Райсом нӕ эфиры программа «Вслух ОЭ» кӕсут Цыбырты Людвига интервьюмӕ. Нӕ республикӕйы фыццаг президент Цыбырты Людвигӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, Цыбырты Людвиг бирӕ азты кӕй кусы ирон адӕмы хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахаста куыд зонады къабазы райрӕзтмӕ, афтӕ нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны хъуыддагмӕ дӕр. Президент ма банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис зындгонд ахуыргонды фӕлтӕрддзинад активон зонадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайд дарддӕр дӕр ахъаз кӕй уыдзысты зонад ӕмӕ Фыдыбӕсты размӕцыдӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Не спортсментӕ радон ӕнтыст дунейы чемпионаты пауэрлифтингӕй хайад истой республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр ӕмӕ сӕ къухты бафтыд уӕлахиз. Мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уыдон ӕрыздӕхтысты майдантимӕ. Спортсменты тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕвӕры стыр ныфс ӕмӕ та уыдон ныридӕгӕн райдыдтой сӕхи радон ерыстӕм цӕттӕ кӕнын. Мах дӕр сын зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕимӕ. Ирон тырысатӕ ногӕй сфӕйлыдта дунеон спортивон фӕзуаты. Пауэрлифтингӕй дунейы чемпионаты уӕлахиздзаутӕ систы республикӕйы минӕвӕрттӕ Санахъоты Алан, Кокойты Эдуард ӕмӕ Челдыты Азӕмӕт. Уӕлахиз райсыныл тох кодтой 6000 спортсмены куыд ӕппӕт Уӕрӕсе, афтӕ ӕввахс фӕсарӕнтӕй дӕр. Спортсментӕ архайдтой хицӕн тохон ӕмӕ ӕфсӕддон хуызты, афтӕ ма физикон хъомылады дисциплинӕты. Это был 10-й юбилейный чемпионат мира ВРПФ, где собралось рекордное количество участников, по номинациям более 3800. Результаты, в принципе, я бы не сказал, что превзошли наши ожидания. Мы к этому и готовились. Азамат выступил очень достойно, показал свой лучший и выполнил норматив мастера спорта. Чемпионаты иттӕг хорз ӕнтыстытӕ равдыста Кокойты Эдуард. Спортсмен сӕвӕрдта 11 Европӕйы ӕмӕ дунеон рекорды. Ӕртӕ рекорды спортсмен сӕвӕрдта йӕ кары гом категорийы аст та ӕвзӕнгты ӕхсӕн. В военном жиме он начал сразу с рекорда мира и далее трижды его обновлял. Максимально чистое выполнение. что там несколько упражнений, в каждом из них три попытки, каждому надо там разогреваться отдельно, то есть это очень много сил отнимает на самом деле, изматывает спортсмена. То есть он начал в 10 утра и закончил в 9 вечера. Там, по-моему, все были удивлены этим результатом. Кокойты Эдуард абсолютон чемпион ссис лӕугӕйӕ уӕзисынӕй. Ацы ерыстӕ уыдысты спортсмен фыццаг хатт йӕхи иууыл ӕнтыстджындӕрӕй кӕм равдыста, ахӕм. Спортсмен банысан кодта, зӕгъгӕ, ныхмӕлӕуджытӕ уыдысты тыхджын, уымӕн ӕмӕ дунейы чемпионаты лӕмӕгъ ныхмӕлӕуджытӕ нӕ вӕййы. Джах результаттимӕ ссыдыстӕм, тынг довольны стӕм алцӕмӕй дӕр, бирӕ эмоцитӕ райстам. Ма дарддӕр дӕр ноджы хуыздӕрӕй кӕнджыстӕм нӕ результаттӕ. Стыр бузныг ма фӕндыдзӕн Бекъойты Сосланӕн, кӕй мӕм фӕкасти Ма мӕ тренерӕн Ӕлборты Ливонӕн. Мемӕ Азӕмӕт куыннӕ уыдаид, уӕд адджын нӕ систа ахӕм стыр азтӕ. Тынг мӕ смотивировать кодта, мӕ мын тынг ныфстӕ бавӕрдта мӕ мӕм тынг фӕкасти нӕ тренеримӕ Ӕлборты Ливонимӕ. Пауэрлифтингӕй Кокойты Эдуард архайды у азы онг, фӕлӕ йын ныридӕгӕн дӕр ис ӕнтыстытӕ. Спортсменӕй йӕ тренер ӕвӕры стыр ныфсытӕ. На него как бы возлагаем большие надежды. Сходу он стал абсолютным чемпионом по жиму стоя, как среди юниоров, так и среди взрослых. Это весьма достойно, ему только 23 года. Ерысты сызгъӕрин майдан рамбылдта Санахъоты Алан. Стыр куыст кӕныны уӕззау тренировкӕты ӕмӕ фӕтыхджындӕргонд режимы тренировкӕты фӕрцы уымӕн йӕ бон ссис райгуырӕн бӕстӕмӕ уӕлахиздзауӕй ӕрыздӕхын. Он занял первое место в народном жиме. Это жим штанги лежа своего веса на количество раз. Тренер банысан кодта, зӕгъгӕ, спортсмены архайдыл бандӕвта, ӕрӕджы йӕ къухыл уӕззау операци кӕй скодта, уый дӕр. Дунейы чемпионаты тыхджындӕр спортсментӕ кӕй архайдтой, уый хынцгӕйӕ Санахъоты Аланӕн йӕ къухты бафтыд стыр ӕнтыст. К сожалению, ему не удалось показать свой лучший результат. Он поднял штангу 20 раз, но этого хватило для того, чтобы занять первое место. А так он его на тренировках в районе 30-35 поднимает. То есть намного больше. Просто у него были еще травмы, операция в этом году. Поэтому это первое как бы, выступление после травм тоже неплохо. Чемпионаты бронзӕйон призер ссис Челдыты Азӕмӕт. Ӕртӕ хатты йӕ тых бафӕлварыны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уый систа 700 килограммы ӕмӕ сӕххӕст кодта спорты дӕсныйы нормӕ. Я доволен, потому что выложился. Целью моей поездки была элементарная проверка себя. И благодаря поддержке Кокоева Эдуарда, который всегда был рядом, и этот молодой человек обладает такой энергией, что он готов ею делиться. И уже на вторых подходах я побил свои личные рекорды, выполнил норму мастера спорта. И благодаря нашему президенту пауэрлифтинга Ливану Алборову, который писал нам по WhatsApp, консультировал нас, какие веса нам ставить, как правильнее, как что, как. Спортсментӕ архайдтой ирон тырысайы бын. Тренер банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр ныфс ис, ацы спортсментӕ ноджыдӕр ма иумӕ дыууӕ хатты ирон тырыса бӕрзонд кӕй нӕ сисдзысты дунеон спортивон фӕзуӕтты, уымӕй. Ребята представляли именно Южную Осетию. То есть там под своим флагом. И в графе там установлены рекорды, когда все другие будут просматривать, они будут видеть там осетинский флаг и там, откуда человек вообще. Ныр спортсментӕ сӕхи дарддӕр цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм, уыдон та уагъд цӕудзысты декабры мӕйы. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Как восхитительны в России вечера. Концерт ахӕм номимӕ сценӕмӕкӕсджытӕн ссис ӕцӕг музыкӕйы бӕрӕгбон. Нӕ республикӕйы сгуыхт артисттӕ ма уӕрӕсейаг зарӕггӕнӕг сӕ аивадӕй стыр цинӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Концерты ма хайад райстой нӕ республикӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Тасойты Игорь ӕмӕ уӕрӕсейаг зарӕггӕнӕг Александр Добронравовы иумиаг концерт уагъд ӕрцыд паддзахадон театры. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ фӕцыд Тасойты Игоры ног зарӕг Позвони-йы премьерӕ. Премьерӕ хорз лӕвар уыд аивадуарзджытӕн ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ ӕхсызгонӕй хъуыстой ацы зарӕгмӕ. Позвони мне, когда смеешься, позвони мне, когда за окном дожди, даже если не хватит сил, если не по пути, все равно ты мне позвони. Концерты ма зарыдысты Дыгъуызты Сабинӕ ӕмӕ Икъаты Миленӕ, уыдон барӕсугъд кодтой концертон программӕ. Спешу и каюсь, куда же приведет она, моя дорожка непростая. Витая ниточка моя. Александр Добронравов йӕ лирикон уацмыстӕ концертмӕ бахаста уӕлдай романтикон ӕнкъарӕнтӕ. Алы зарӕджы фӕстӕ дӕр уыд стыр къухӕмдзӕгъд, уӕлдайдӕр та зындгонд хиттӕ куыд Одинокая волчица ӕмӕ Розовый букет куы зарыд, уӕд. Александр Добронравов радзырдта йӕ алы зарӕджы истори, уыдон равдыстмӕ бафтыдтой эмоцион хъӕздыгдзинад. Александр Добронравов сӕххӕст кодта Цӕгат ӕфсӕддон зылды номыл зарӕг. Концерты рӕстӕджы Тасойты Игорь нӕ ферох кодта Цхинвалы Россотрудничествойы минӕвар Сергей Комиссаровӕн бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын. Уый баххуыс кодта концерт ауадзынӕн. Зӕгъгӕ, ӕнӕуи ӕххуысӕй концерт нӕ рауадаид ӕмӕ уӕ куыстӕн зӕрдиагӕй аргъ кӕнӕм, загъта артист. Мне хочется большое спасибо сказать Русскому дому в городе Горовец-Цхинвал, руководитель комиссаров Сергей Михайлович, за то, что очень добрую помощь оказал в организации сегодняшнего концерта. Хочется сказать спасибо партии «Нахас», которая меня поддержала в этом деле. Давайте поаплодируем. Зита Григорьевна Исаева. Спасибо Национальному банку Южной Осетии, Суслан Бекоев. Концерт сси музыкӕйы ӕцӕг бӕрӕгбон ӕмӕ бирӕ рӕстӕг баззайдзӕн сценӕмӕкӕсджыты зӕрдыл. Концерты кӕронбӕттӕны артисттӕ не мбӕхстой сӕ ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ дзырдтой сценӕмӕкӕсджытӕн, зӕрдиагӕй сӕ кӕй райстой, уый тыххӕй. Четхоты Регина, Гӕззаты Елена, Владислав Пащенко информацион рауагъд. Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 6 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.